Buenas noches, hermanos y hermanas. Sí, esta noche también vamos a alabar al Señor, ¿no? Vamos a iniciar de esa manera. Esperamos que también juntos, ¿no?, podamos cantar los himnos. Vamos a iniciar cantando el himno 202. Sí, hermanos, cantemos el himno juntos, el himno 202, Ven al Señor Jesús. Tú si del mal perdón buscas hallar, ven al Señor Jesús. Ven al Señor Jesús, ven al Señor Jesús, ven al Señor Jesús, pues solo Él podrá salvación dar. Ven al Señor Jesús. Al asediar Satán con el temor, ven al Señor Jesús. Con su poder serás un vencedor, ven al Señor Jesús. Ven al Señor Jesús, ven al Señor Jesús, pues solo Él podrá salvación dar. Ven al Señor Jesús. Largo es el caminar, cansado estás, ven al Señor Jesús. Él da amor, consuelo, vida y paz. Ven al Señor Jesús. Ven al Señor Jesús. Ven al Señor Jesús, pues solo Él podrá salvación dar. Ven al Señor Jesús. Ven al Señor Jesús. Él en la noche da seguridad. Ven al Señor Jesús. Ven al Señor Jesús. Ven al Señor Jesús, pues solo Él podrá salvación dar. Ven al Señor Jesús. Sí, ¿no? En una parte de la Biblia nos dice, ¿no?, mas buscad primeramente, ¿no?, el reino de Dios y su justicia, y Él va a añadir todas las cosas, ¿no? Entonces, lo único que Dios pide es, ¿no?, que le busquemos a Él primero, ¿no? Buscar a Él, venir a Él, como dice este himno, ¿no? Venir al Señor para que Él nos dé también ese consuelo, esa paz, ¿verdad? Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar otra alabanza. El himno 47 vamos a cantar, hermanos. Sí, el himno 47, Jesús es mi Rey soberano. Jesús es mi Rey soberano, mi gozo es cantar su loor. Es Rey y me ve cual hermano, es Rey y me imparte su amor, dejando su trono de gloria, me vino a sacar de la escoria, y yo soy feliz, y yo soy feliz por él. Jesús es mi amigo anhelado, y en sombras o en luz siempre va, paciente y humilde a mi lado, y ayuda y consuelo me da. Por eso constante lo sigo, porque Él es mi Rey y mi amigo, y yo soy feliz, y yo soy feliz por Él. Señor, que pudiera yo darte por tanta bondad para mí. Me basta servirte y amarte, es todo entregarme yo a ti. Entonces acepta mi vida, que a ti solo queda rendida, pues yo soy feliz, pues yo soy feliz por ti. Si la mejor felicidad o la felicidad verdadera lo encontramos en nuestro Señor, ¿verdad? Entonces así también, oyendo su palabra, también la palabra, ¿no?, nos da ese cambio de corazón también. Vamos a seguir alabando, hermanos. Un himno más vamos a cantar. Vamos a cantar el himno 512. Sí, hermanos, vamos a cantar, a alabar el himno 512, Te exaltaré, mi Dios, mi Rey. Te exaltaré, mi Dios, mi Rey, y bendeciré tu nombre eternamente y para siempre, cada día te bendeciré y alabaré tu nombre eternamente y para siempre. Grande es Jehová y digno de suprema alabanza, y su grandeza es inescrutable, cada día te bendeciré. Así como está escrito, ¿no? El Señor nos ha creado para agradecer, recibir amor también de parte de Él, ¿no? Vamos a cantar un himno más, hermanos, este himno. Vamos a cantar el himno 511. El himno 511, Cristo me ama. Cristo me ama, bien lo sé, su palabra me hace ver que los niños son de aquel quien es nuestro amigo fiel. Cristo me ama, Cristo me ama, Cristo me ama, la Biblia dice así. Cristo me ama, pues murió y el cielo me abrió. Él mis culpas ya quitó y la entrada Él me dio. Cristo me ama, Cristo me ama, Cristo me ama, la Biblia dice así. Cristo me ama, es verdad, y me cuida en su bondad. Cuando muera, bien lo sé, viviré allá con él. Cristo me ama, Cristo me ama, Cristo me ama, la Biblia dice así. Sí, hermanos, hasta aquí vamos a alabar al Señor. Y esta noche, ¿no? Podemos aprovechar, ¿no? También preparar nuestro testimonio, ¿no? Luego de la oración. Para ello vamos a inclinar nuestro rostro, vamos a orar. Padre Dios, te agradecemos una vez más por la gracia que nos das para reunirnos, para poder también recibir tu palabra para nuestro corazón. Dejamos en tus manos también la vida de cada hermano, hermana que se encuentra en camino. Tú puedas permitir que pueda llegar con bien. Asimismo, aún de los que no han podido venir, Señor, permite, Señor, pueda escuchar y así también pueda llegar aquí a la iglesia, que es mejor recibir, reunirnos, recibir tu palabra también. Dejamos en tus manos nuestros corazones, cualquier pensamiento que muchas veces Satanás hace para desviarnos, puedas ayudarnos a poder desechar y 100% enfocarnos en tu palabra y confiar y creer, llenarnos de esa esperanza y retornar también a los hogares transmitiendo esa palabra también. Dejamos en tus manos esta noche, este servicio que nos permites realizar, Señor. Todo esto en el nombre de tu Hijo, Señor Jesucristo. Amén. Sí, hermanos, esta noche, ¿no? Una vez más reunidos, también yo creo, ¿no? Si algún hermano desea testificar, ¿no? Cómo Dios está trabajando en su vida, también cómo se está manifestando por medio de la obra, ¿no?, del Señor en su diario vivir, de manera libre, ¿no? Puede pasar acá al frente, también testificar, ¿no? Si algún hermano quiere testificar esta noche. Si algún hermano, Sí, realmente a veces quizás por temor no puede pasar, ¿no? Pero es muy bueno pasar aquí al frente, también expresar cómo Dios está ayudando, ¿no? Así también algunos escuchando por medio del testimonio recibe también la promesa, ¿no? Entonces aprovechemos esta oportunidad también, los hermanos, algún hermano quiere testificar esta noche. Mientras van preparando, ¿no? También pedir que vayan pasando al frente, ¿no? Mucho mejor para escuchar y así también ir llenando los asientos en orden, ¿no? Así los hermanos puedan también escuchar, ¿sí? También, si desea, recientemente tuvimos también el retiro, ¿no? Y algunos Dios ha permitido para que pueda participar. Ha sido de gran bendición también participar en el retiro. Quizás alguno no imaginaba llegar, pero por medio de la voluntad y la gracia de Dios también ha podido, ¿no?, participar y ver, ¿no?, escuchar, compartir también con los mismos hermanos. También puede testificar, ¿no?, también el viaje, ¿no?, que se ha realizado recientemente. Vamos a escuchar, ¿no? Entonces esta noche vamos a invitar, ¿no? Dios nos permite un área dentro de la iglesia, ¿no? También es el área de auspicio, ¿no? Dios también está trabajando grandemente en ese área, ¿no? También podemos escuchar y también escuchar cómo Dios también ha permitido avanzar. Yo creo que también expresando el corazón, cómo los hermanos pueden animarse y experimentar también esta obra, ¿no? También de cada área que se tiene en la iglesia. Vamos a invitar, ¿no? Entonces, en esta oportunidad, la seminarista Cintia, ¿no? Adelante, por favor. Buenas noches, hermanos. Y yo desde el asiento me miraba así como vas a pasar y yo, no, no, y peor, ¿no? Sí, pero voy a mirar es Dios nomás así, para no mirar humanamente. Sí, ya va a ser un año que Dios me permite formar parte del área de auspicio. Y los primeros 6 meses Dios no me permitió tocar el área, porque mi corazón, creo, no estaba preparado. Y por más que yo quería, tenía planes, tenía ideas, pero pastor, todo me lo desechaba. Me decía, solamente haz esta planilla en Excel, ve y confirma así. Y yo desesperada, pastor, tengo mis ideas, investigaba en otros países, cómo hacía México, cómo hacía Paraguay, Perú nomás no investigué. Y nada, el pastor no me recibía nada. Cuando empezaba a pelear con mi encargada, hermana Juana Mancilla, llegué a un punto donde me rendí, no quise ya nada, realmente me sentí tonta. Y recién pastor me empezó a soltar, poco a poquito me daba responsabilidad dentro del área de auspicio. Esta área es muy hermosa, hermanos, porque en primer lugar tienes que pasar mucha vergüenza. Un día yendo a recoger con el auto de un hermano, y él De pronto decía, pero ¿por qué nosotros estamos recogiendo así? Parecemos mendigos, así. Cuando yo escuché eso, rápidamente mi corazón cayó. ¡Ay! Y me sentí muy triste, pero luego recordaba lo que el siervo me decía, que por esta área muchas personas van a escuchar el evangelio. Y es así. Hace 8 o 9 meses va a ser, hemos iniciado con el Mercado Rodríguez recogiendo donaciones. Y hace un mes ya va a ser, actualmente estamos evangelizando a las señoras de las Rodríguez. De pronto compartiendo a ellas la palabra, parece que no quieren escuchar, pero hermana Vilna decía que allá en Santa Cruz, ese tiempo cuando ella estaba viviendo, compartían a un mercado que se llamaba Mutualista, donde parecía que nadie en Santa Cruz quería escuchar, pero han llegado hermanas. Yo soy de la Mutualista, yo soy así. Me decía también, de repente nosotros no vamos a ver, pero esas señoras van a testificar así. Yo soy del Mercado Rodríguez. También este tiempo Dios nos permite ir al Mercado Tejar, igual Dios nos va a permitir compartir el evangelio a ellas. Y la hermana Juana Mancilla, este tiempo a los empresarios que nos han estado apoyando desde el año pasado, como 5 empresas fijas, hermana Juana Mancilla visita y les comparte la palabra a ellos. Qué hermoso, ¿no? Tiene su compañera, hermana Melba Escobar. Con ella van. Y por la gracia de Dios, Pastor Andrés, antes de que viaje a Corea, me dijo: Cintia, tienes que ir a 3 lugares. Dirkabi es donde los que manejan droga pues se hacen quitar sus bienes, sus autos, sus inmuebles. Luego vas a ir a Aduana Nacional, es aquellos que les importa, ¿no?, sus mercancías, les quitan, ¿no?, sus mercancías. Y un tercer lugar que es el, no me acuerdo, ministro de la, Ministerio de la Presidencia. El día de hoy íbamos nosotras con hermana Marta Villa, no teníamos nada de esperanza porque ¿qué nos van a dar esas instituciones grandes algo? Pero averiguando hoy día, y Dios este año nos va a permitir, escuchando a los encargados de ahí, yo creo que Dios nos va a permitir una camioneta este año porque necesitamos sí o sí. También allá en el Ministerio de la Presidencia hay electrodomésticos, ropas y otras cosas. Escuchando también los requisitos y demás, Dios nos va a dar. Así había en mi corazón. Y me sentía muy feliz porque realmente dentro de esta área, Dios me permite desafiarme a mí misma. Por eso tengo mucho agradecimiento a Dios porque me ha permitido formar parte de esta área. Y no solo eso, sino que mi corazón rápido se enaltece, rapidito piensa que yo hice algo, rápido se sube. De repente yo estoy peleando con alguien así. Entonces cuando yo llego recogiendo alguna donación, así como sacando mi pecho, así camino, ¿no? Y luego así, y luego de repente alguien se da cuenta de mi corazón y algún error Dios le muestra y soy exhortada. Y nuevamente mi corazón baja. De repente algo está saliendo bien también, igual, mi corazón, una exhortación, ¡zas!, ya está bajo también. Eso es lo divertido de esta área. Y quería compartir un versículo, Salmos capítulo 2, versículo 8. El siervo de Dios me dio esta promesa: pídeme y te daré por herencia a las naciones y como posesión tuya los confines de la tierra. El siervo de Dios me dijo que nosotros podemos conquistar todas las cosas, por eso solamente vamos y recibimos nomás. Entonces con esta promesa Yo puedo ver que, ¿por qué yo avanzo, hermanos? Yo creo que Dios va delante mío. Yo creo que Dios ya preparó todo así. Por eso yo puedo avanzar a pesar de la dificultad, a pesar de la situación. Pero no es fácil, no es fácil, me hace orar mucho, pero también dentro de mi corazón así creo que Dios va delante mío y yo solamente debo avanzar y en el camino voy a hallar su gracia, así Dios me va a ayudar, ¿no? Eso quería compartir, ¿no? Mi promesa y cómo Dios está trabajando este tiempo en mi corazón y en el área. Gracias. Sí, muchas gracias, seminarista. Sinceramente, de repente a veces necesitamos un empujón, ¿no? Un empujón para hablar de la obra de Dios, ¿no? Porque ahí está, ¿no? Ahí está la obra de Dios, pero callamos, ¿no? Pero es importante hablar, también testificar. Callando, cuanto más un testimonio puede también dar esperanza a otra persona que se encuentra, ¿no? Así, con situación, con dificultad, pero un testimonio puede también cambiar, ¿no? Incluso su corazón. Sí, esta noche también vamos a invitar al hermano Eduardo Fernández, ¿no? Nos va a compartir. Adelante. Sí, mientras va saliendo también puede ir preparando a algún hermano, ¿no? Desea hablar de la obra del Señor también, ¿no? Sin olvidar, ¿no? Sino expresar, hablar también. No vaya a ser como el copero, ¿no? Que esperó mucho tiempo para hablar, ¿no? Bueno, muy buenas noches, hermanas, hermanos, muy buenas noches. Gracias, evangelista. Si no me decía, no iba a salir. Sí, últimamente soy muy terco. Ya, terco me he vuelto. Como al principio me decían, ¿no? Así. Bueno, quiero agradecer a Dios, de verdad. Porque sin Dios, como hace rato dijo el seminarista, la seminarista Cintia, yo también soy así. Soy igualito. ¿Ah? Pero ahora ya no soy también así. ¿Por qué? Porque la palabra me cambia. Muchas veces de repente la mentira más sale. Entonces dije, mira, sigo hablando mentiras así. Entonces pido a Dios, por favor, usted controla mi corazón. Yo no puedo controlar a este corazón. Aunque usted no sé cuántas veces me va a hablar que su corazón es engañoso y perverso, pero yo no puedo controlar. Por favor, ayúdeme, Señor, así, ¿no? Así voy caminando, así también quiero agradecer a Dios porque me permite ir allá a Chonchocoro. Ya allá también compartimos así. Al principio tenía miedo, pero después ya ahora ya no, ya no entro como si fuera mi casa, ya entro nomás, ya entro. Hola, hola, ¿cómo está, hermano? ¿Cómo está juventud? ¿Cómo están? A los sargentos, no, subsargentos, así nomás son, pues. A eso le digo, mi oficial, así, ¿no? Así agachándome siempre. Mi oficial, muy buenos días. Mi oficial, muy buenos. Pero sin embargo, no somos oficiales, son sargentos, así, primero, segundo, tercero, esos son, pues. Pero yo les digo, mi oficial, como si fuera teniente o subteniente o capitán. Así les digo, ¿no? ¿Por qué? Porque Dios quiere que, como hace rato dijo el seminarista Cintia, quiere que yo humille mi corazón, como está escrito aquí en Santa Biblia, ¿no? Mejor es que Él crezca que yo mengüe, ¿no es cierto? Entonces este cuerpo tiene que menguar. Hasta a veces con mi esposa discuto, entonces yo me agacho, sí, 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 está bien, está bien. Orgulloso eres, me dice. Sí, soy orgulloso, sí. Así, no pierdo nada. No pierdo nada, nada. Por eso siempre en la zona, en la célula les digo, no, aunque les insulte, pero ¿qué pierdes? Nada. Así. Hoy día mismo, ¿no? Voy a compartir a una persona y dice que está enfermo su papá. Es una choca ella, ¿no? Y su papá está enfermo, dice. Entonces yo fui a visitar, pero he golpeado, he llamado así por crédito, por WhatsApp, nada, nada, me cansó. Después a otro lado me fui a compartir. Habían salido a otra iglesia, no sé a dónde habrán ido, tanto la esposa como el esposo. Entonces había una abuelita ahí afuera sentado. Con ella y compartí, pero después me han rodeado por abuelas, lleno de abuelas estaba ahí. Hay que compartir también así, tanto en aymara como en castellano. Han escuchado, no, como a mí me compartió aquella vez el pastor Leo, igualito compartió, así seriamente. No, hermano, usted va a ir al infierno, le dije. Si usted, si no es hijo de Dios, usted va a ir, aunque usted haya ido no sé cuántas veces, pero usted, ¿cómo me va a hablar así? Sí, ahí está. ¿Has leído o no has leído? Sí, entonces, yo no estoy hablando de mi boca, estás leyendo. Así ya, seriamente ya, todo seriamente. Entonces todos, algunos boca abierta, me escuchó alguno. Algunos como enojados, así, todos. Ay, así es, así es. A mí me han dicho animal salvaje. Yo no le estoy diciendo animal salvaje, solo escuche y crea, nada, pues no trate de entender. Si usted va a tratar de entender, se va a romper la cabeza. Solamente crea, como está escrito aquí en San Juan 5:24, el que oye y cree, de la muerte a la vida eterna pasará, dice. Sí, uno. ¿Has leído? ¿Han leído? ¿Han escuchado? Sí, sí hemos. Ahí dice, entienda. No, ¿qué dice? Crea. Sí. Había dos chicas ahí jugando, ¿no? Si a estas chicas les digo, el Tarzán, Tarzán, ¿me van a creer? No, es difícil que me crean. ¿Por qué? Porque su razón humana funciona fuertemente, su pensamiento funciona fuerte. Pero a una niña de 5 o 6 añitos le digo, un niño de 5 o 6 añitos le digo, Tarzán, ¿dónde tío? ¿Dónde? ¿Dónde? Urgente. ¿Por qué? ¿Por qué? Porque su razón humana todavía no funciona. Es inocente, totalmente. En cambio, estos jóvenes, no, este señor ya está loco. Ay, pobrecito, ya va a morir. O sea, pobrecito, así me van a decir. ¿Por qué? Porque su razón humana funciona fuertemente. Tiene esa justicia que el hombre tiene por naturaleza. Así, ¿no? Allá igual, ¿no? En Chonchocoro, lo mismo, así. Yo debía estar ahí en vez de ustedes. Yo soy peor que ustedes, así. Yo merecía el infierno y la muerte. Pero estoy aquí con ustedes compartiendo. ¿Saben por qué? No hice daño, a nadie se mataron, ni siquiera he violado. Pero ¿por qué digo así? En pensamiento. En pensamiento he sido peor que ustedes. Soy de lo peor. No merezco ser digno hijo de Dios. Así. Así ya, ahora ya somos ya amigos. Hola, profe, me dice. Hola, pastor, algunos. Doctor, me dice. Uy, Dios me está diciendo doctor. Una vez igual me dijeron ingeniero en Paraguay, en Asunción. ¿A quién le vamos a invitar? Al ingeniero Eduardo Fernández, que vino desde La Paz, Bolivia. Pero ingeniero, Dios te ha dicho, ya, salga. Así, ay no, Dios me está diciendo, sí. Así. Así es hermoso, compartir la palabra. Qué hermoso, hermano. Pero una vez también traté de asustarme, ¿no? Allá en Oruro, ya el evangelista Juan Carlos ese, siempre me llamaba y me mandaba a la cárcel. Ahí entré, ahí igual hemos compartido, bien, bien, bien. Entonces metí la mano, entonces una mano encontré ahí adentro, así saqué, un joven. No he visto, mira, disculpe joven, no, no pasa nada. ¿Sí? No, no pasa, déjalo. ¿Por qué he dicho sí? Pero traté de asustar, pero controlé mi corazón. Me acordé de aquel versículo donde en San Mateo está escrito, ¿no? Os mandaré como ovejas o corderos dentro de los lobos, pero sed prudentes como serpientes y manso como la paloma, dice, ¿no? ¿O no es así? A ver, voy a leer. No sé, ¿en qué lugar está? ¿Evangelista? Yo no me acuerdo. San Mateo. ¿Cuánto? ¿10, 15? 10, 16. Ah, cierto. Mateo 10, 16 dice, ¿no? He aquí yo os envío como a ovejas en medio de lobos. Sed pues prudentes como serpientes y sencillos como palomas. Este versículo me acordé, ¿no? Entonces por eso dije, no, no, tranquilo joven, no pasa nada. Sí, señor, sí, señor, está bien. Sí, tranquilo. Porque no había ni moneda, nada en ese lado. No había. Entonces, ¿por qué tengo que molestarme, no? Nada. Pero si hubiese molestado por ahí con un... cállese, o qué va a pasar así. ¿Ah? Entonces tengo que usar, ¿no?, lo que Dios a mí me ha enseñado, ¿no es cierto? ¿No es cierto? Si no estoy frito, ¿no? ¿Cierto? Tengo lo que Dios me ha enseñado, eso tengo que usar. Así, hermanos, ¿no? Por eso agradezco a Dios, ¿cierto? Hasta ahora sigo aprendiendo, ¿no? Sigo aprendiendo así. Bueno, eso les quería compartir también. Bueno, muchas gracias. Sí, muchas gracias, hermano Eduardo. Sí, realmente los testimonios, ¿no? Hay mucho trabajo que se está realizando en la iglesia. Entonces, si Dios les permite también formar parte de esa obra, muy bueno, ¿no? También testificar. Esta noche vamos a pasar al tiempo de las presentaciones. Vamos a escuchar dos presentaciones de parte del coro Nueva Alegría. La primera es Todo para mí y la segunda, Toda mi alegría. ¿Sí, hermanos? Entonces vamos a recibir con fuertes aplausos al coro Nueva Alegría. Adelante. propia vida. Encontré la vida eterna en el seno del Señor. Alabo a Jesucristo, fuente de agua viva. Lo haré al Rey de gloria por toda la eternidad. Toda mi alegría es Cristo, más que mi propia vida. Encontré la vida eterna en el seno del Señor. Sí, hermanos, por medio de esta presentación esperamos que sus corazones estén preparados, ¿no?, para recibir la palabra. Vamos a invitar esta noche al evangelista Rubén para que también pueda compartir. Sí, hermanos. Ah. Sí, adelante, evangelista. Bien. Buenas noches, hermanos, hermanas, buenas noches. Sí, ¿cómo están? Sí, vamos a buscar en la Biblia Jonás. Watejmanta Tata Diosqa kay hinata nerqa sayarikuspa rirquy haqay hatun Nínive llaqtaman chaypitaq willamuy imatachus ñuqa nisqayki chayta nispa. Jonastaq sayariytawan Níniveman purirerqa Tata Diospa kamachisqanman hina. Níniveqa hatun llaqta karqa uj hatunmanta uj hatunkamaqa 15 p'unchay chaki puriy hina karqa. Chanta Jonasqa llaqtaman yaykurqa uj p'unchay puriyta hina hatunmanta willaraspa kaymanta 40 p'unchayman Nínive llaqtaqa chinkachisqa kanqa nispa. Hinapi chay llaqtapi tiyaykuqkunaqa Diospi creerqanku, chanta kamachirqanku tukuy runas ayunota ruwanankuta llakiy p'achatataq churakurqanku hatunmanta huch'uykama. Jonaspaq willasqantaq Nínive reyninmanpis chayarqa. Hinapi payqa kamachina tiyanamanta sayarirqa p'achasninta lluch'ukuspa llakiy p'achata churaykukuytawantaq uspha patapi tiyakurqa. Chanta reyqa yanapaqkunan ima kuraqkunawan tukuy chay llaqtapi tiyakuqkunata kamachirqanku. Chay kay hinata mana pipis mikhunanchu tiyan, nillataq uywaspis mikhunankuchu nitaq ujyanankuchu. Mana chayqa llakiy p'achasta churakuspa tukuyninkichej sinch'ita Diosmanta mañakunkichej sapa uqtaq saqeychej saqra kawsayninkichejta kallpaman atienekuspa tukuy saqrata ruwasqankichej chayta ichapis Dios hinamanta Juchasniykichejta pampachanman, k'aja phiñakuynintataj tiyakuman, jinamanta mana wañusunchu nispa. Chanta Diosqa sajra ruwayninkuta saqespa allin ñanman kutirikukusqankuta rikuspa mana ruwarqankuchu imatachus ruwayta yuyasqanta. Bibliapi lloqsin iskay siervosmanta. Uj padre de familia iskay siervosnin karqa nin. San Mateo qhawarillasuntaj. San Mateo 21 qhawarisun. 28. Nillarqataj, ima ninkichejtaj qankuna uj runa iskay churisniyoj kasqa, ujninmantaj nisqa, waway kunan p'unchay riy uvas huertaman trabajaj nispa. Churintaj nisqa, mana riymanchu nispa, jinapis yuyaycharikuspa risqa uvas huertaman. Ujninmantaj kikillantataj nisqa, qampis riy trabajaj nispa. Chay churintaj nisqa, risaj nispa. Chaywanpis mana risqachu. Chay iskayninkumanta mayqentaj tatanpaj munasqanta ruwarqa? Nispa taporqa Jesusqa. Paykunataj kuticherqanku ñawpaj kaj nispa. Jesustaj nerqa, cheqatapuni niykichej, impuestota cobrajkuna phisu warmis ima Diospaj reinoman ñawpajta yaykonqanku. Juan Bautizaqa ñawpajta jamorqa cheqan kajta yachachej, qankunataj payta nisqanta mana creerqankichejchu. Impuestota cobrajkuna phisu warmis imatajri nisqata creerqanku. Qankunaqa chay imasta rikushaspapis manapuni creerqankichejchu Diosman kutirikunaykichejpaj. Kay sullk'a wawan nerqa mana risajchu nispa, pero chanta pay t'ukurispa imataj nispa, ñuqa riqpuni kani viñaman nispa t'ukurerqa. Imaraykutaj hina kay sonqo sayarinri nispa payqa t'ukurerqa. Payqa pesachikuspa sonqonta cambiaspa imata ruwarqa pay rerqa viñaman nin. Iskaynin kaj wawanri kikillantataj riy viñayman llank'aj nispa, waway riy llank'amuy viñaypi nispa nerqa. Iskaynin kaj wawan ima nerqa, ari tatay risaj nispa nerqa. Pero uj t'ukuy chanta payman lluqsimurqa, mana risajchu astawan allin qhipakunay nispa. Tatanpa nisqanta qhisachaspa payqa qhipakurqa. Chayrayku kaypi nisa qankuna fariseos, escribas, publicanos, paykunaqa chiqa kaqta ruwanku. Paykunaqa ninku ari tukuy imata junt'ankichischu kamachinasta ari junt'asaqku ninku, Señor Diosta sirvinkichischu ari sirvisaqku, ofrendakichischu ari nispa paykuna ninku. Pero hinapis paykunaqa mana chayta junt'ay atinkuchu nin. Dioswan khuska kaspa hinanku, pero sonqon imayna kashan karupi kashan sonqonqa. Pero ramerasri publicanos ima paykuna mana mask'ankuchu Diosta, mana munankuchu Diosta sirviyta, chayrayku paykunaqa chay ñanta akllarqanku. Pero Jesucristo paykunata parlarqa, Diospa palabranta parlarqa. Jesucristo evangeliota paykunaman rimarqa, paykunaqa hasa hap'irqanku chayta. Chayrayku iskay sonqosta kaypi qhawachiwanchis. Iglesiapi kikillantaq iskay sonqos tiyan. Tiyan wawqi masis paykunata iglesia saqen imatapis ruwayta ari ninku. Pero chanta paykuna sonqonkuta cambiaspa mana ruwankunchu, qhipachanku qhipachanku, hinapi tiempo pasa y manaña paykunaqa qunqanku, manaña ima ruwankuchu. Pero wakin hermanos ri mana tiempon kanchu kanpis ma ruway munankuchu ma tiempon kanchu, pero chanta paykunaqa mana munanichu nispa sunqunpi lluqsin mana atisaqchu nispa ninku. Chanta imata paykuna ruwanku? Paykuna chay sunqumanta pesachikuspa ruwanku Diospaq munayninta. Hinata parlasan kaypi. Pitaq Diospaq voluntadninta ruwarqa? Pikunachus t'ukuriq kanku Diospaq munayninta ruwaqkuna? Diospaq contranpi kasarqanku paykunaqa. Pikunachus t'ukurirqanku mana Diospaq voluntadninta ruwaspa paykuna chinkasqa tiyasarqanku. Paykunata Dios mañaqtin creenankuta paykuna Diospaq munayninta ruwarqanku. Chayta hasa paykuna ruwarqanku. Paykuna hasa creerqanku Jesuspi. Chayrayku palabra niqta Dios qhawachiwanchis sunqunchista watamanta ñawirillasuntaq. Iskay chunka nillarqataq ima ninkichejtaq qankuna uj runa iskay churisniyuq kasqa ujnintataq nisqa waway kunan p'unchay riy uvas huertaman trabajaj nispa churintaq nisqa mana riymanchu nispa hinapis yuyaycharikuspa risqa uvas huertaman. Ujnintataq kikillantataq nisqa qampis riy trabajaj nispa chay churintaq nisqa risaq nispa chaywanpis mana risqachu. Mayqin wawataq qankuna kankichis ñawpaq kaq iskay kaq uj kaq iskay kaq. Iskay kaq imayna kasan payqa tukuy sunqunwan ari risaq nin. Ñawpaq kaqri chiqa kaq sunqun mayqin kasan mana munanichu nisan payqa. Mana pipis hap'ikuy munanchu ma pipis uyariy munanchu. Astawan hasa kachay kamachiy kasan. Kay siervopis nin imaraykutaq ñuqa uyarinay tiyan niwasqankuta nispa. Mana uyarisaqchu nispa terco churakun. Chay tatanpis chayta uyarispa ya qhipakuy nispa. Pero cuartoman yaykuspa imataq kaypi nispa payqa qhawan. Mana imapis difícilchu mañawasqanqa nin. Hinapis iskay kaq siervon imaynataq sunqun usqhayta payqa ari ari risaq nispa nin. Chantari payqa ruwayta qallarin imasnintapis sunqun waqniqman ripun. Chantaqa nin mana ruwasaqchu nispa payqa. Hinata pitaq Diospaq munayninta hunt'arqa? Ñawpaq kaq nin. Chay ñawpaq kaq chiqatapuni nirqa mana munanichu nispa. Hinapis payqa t'ukurispa risaq nispa nin. Chayqa Diospaq voluntadnin nispa. Sunqun mana munanchu. Pero chay sunquyta chuqaspa risaq nispa apaykachachikusaq ruwasaq nispa nin payqa. Chay kashan Diospaq munaynin hunt'ay. Pero ari niqri risaq nispa niqri mana sunqunpi kanchu ruwayqa. Wawqi masis panayninchis ñawpaqinpi mana allin qhawachikunanpaq risaq ruwasaq nin. Ari nispa nin payqa sunqun imaynata paypata kasan kanchu manachu munay ruwayqa? Mana kanchu. Pero siminmanta imata lluqsin ari. Chayta parlasan payqa. Askha niqpi Bibliapi lluqsin Diospaq munaynin hunt'ana. Pitaq Diospaq munayninta hunt'ayta atiri? Pichus corazonninpaq contranpi munayninpaq contranpi ruwaq chayta chuqaspa ruwan chay Diospaq munayninta ruwan. Amén. Fariseos, escribas paykuna chiqan kaq kaq kanku paymanchik k'acha qhawachikuq kanku. Chantapis Khuwayniyoj runas hina qhawachikuq kanku, pero Jesuspi creenanku kajtin paykuna negarqanku. Qanqa llulla kanki, falso kanki nispa. Chanta imata ruwarqanku paykuna? Gentilesman haywaspa wañuchiychis nispa nirqanku. Hinapi tukukurqa fariseos, escribes. Pikunata haywarqanku chay khuyaqaq runasman? Chayrayku Jesucristota qhatinankupaq mana sunqunchisman munayninchisman hinachu kana. Mana chayqa sunqunchista chuqaspa munayninchista qhisachaspa purinanchis tiyan. 32 qhawarisun. Juan Bautistaqa ñawpaqta hamurqa chiqan kaqta yachachiq, qankunataq payta nisqanta mana creerqankichikchu. Impuestota cobraqkuna phisu warmis imatataqri nisqanta creerqanku. Qankunaqa chay imasta rikuspapis manapuni creerqankichikchu Diosman kutirikunaykichikpaq. Fariseos escribasqa sunqunkuta apaykachasarqanku, paykuna chiqa kaqta yacharqanku kasqankuta. Kunan ch'isipis munani campamentopi Retiro Nacionalpi ñuqaman tocawarqa wawasman predicay, wawaswan compartinay karqa. Ñuqa mana munanichu wawasta predicayta, chayqa chiqapuni kasqa. Wawaswan imayna kananchis tiyan? Kuraqkunata predicayqa jasa. Pero wawasman predicayniyqa chuqanay tiyan tukuy ima yachayniyta, chantapis huch'uyanay tiyan, 10 watayuqman tukunay tiyan. Chaypi phuqllanay tiyan sunqunkuta paykunaq thap'inaypaq. Mana ñuqaman wawasman predicay gustawanchu, mana yachanichu qankunaman gustasunkichikchu manachu chayta. Pero hinapis Dios hinata quwan wawasman predicanki nispa. Imaraykutaq maestra ñuqata niwanri nispa ñuqa qhawani. Ama imapis t'ukurichu, ama mask'aychu motivusta, ama mask'aychu imatapis. Dios munan wawasman predicanaykita nispa chayta hap'ini. Imaraykutaq mana predicay atinkichu wawasta? Tiyan ministros, tiyan siervos sullk'a ñuqamanta kanku, paykunaqa jasa apaykachay atinku. Kuraqkunatapis atiyman predicayta. Kuraq wawqimasista, kuraq panaykunanchista ñuqa predicay atiyman. Wawasman predicaspa paykunaqa sunqunkuta chiqa kaqta nisunku. Paykuna sunqunkuta kicharinku, ch'uytamanta parlasunku, chanta watunki imatapis kutichimusunku ima watasqaykitapis. Pero huk p'unchay paykuna cultupi puñurpayasqanku. Paykunaqa huk p'unchay puñurpayasqanku y waq wawastaq paykunakama iskay ukhu parlarinku, haqaypi iskay parlarinku, haqaypi iskayman parlarinku. Ñuqa chayta qhawaspa mancharikuni, imataq kayqa nispa. Wakin wawastaq toriyaykachakunku, mahinachu paykuna kasarqanku, paykuna quietos kasarqanku, pero palabra qallariqtin paykuna hinata toriyaykachakusarqanku. Ñuqaqa huk palabrata kallpawan nini, wawas uyariwaychis nispa. Qankuna yachankichikchu pichus kaypi kasqanta? Paykuna mana uyariwankuchu, paykunaqa phullasanku, parlasanku. Imata chay chhikata wawas parlanku, negociostachu planificasanku, imata chay chhika paykuna parlasanku, ni riqsikunkuchu kanpis, paykuna waq llaqtasmanta kanku, pero manchayta paykuna parlasarqanku. Qankuna yachankichikchu pichus kaypi kasan? Supay kaypi kasan, hinatan ñuqa paykunaman nirqani. Supay mana munanchu uyarinaykichista Diospaq palabranta nispa. Paykuna nipuni uyarisankuchu, parlasallarqankupuni qhawaychis nispa. Qhawaychis, qhawaychis supaymanta kaypi llank'arisa nispa paykunaqa qhawasarqanku. Maypitaq supay kasan nispa qhawarirqanku. Chay wawa chay parlasarqa chay cuenta qukurqa. Supay Supaykuna kaypi kasan. Chayrayku ñuqanchis supaywan maqanakunanchis tiyan. Imatachus supay ch'awkiyasunkichis nispa. Hukkunataq parlaspa parlay parlay nispa. Imatapis pero parlay parlay nispa. Hinata supayqa ch'awkiyawanchis. Hinamanta pisimantapis ñuqa qhawachini haqaypi haqaypi kashan supayqa nispa. Paykunaqa chayta nisqaymanta mancharikurqanku. Hina ñuqa paykunata controlarqani. Chanta ñuqa paykunaman kay palabrata compartirqani. Supayqa mana ch'awkiyallawanchischu imata mana allinkunasta parlachiwanchischu. Supayqa ch'awkiyawanchis hinallamanta payqa ruwan sunquyki wisq'akunanta Diospaq palabraman, ni huk palabra Diospaq palabra yaykuyatinchu sunquykiman. Chay hinamanta supayqa ch'awkiyawanchis. Hinamanta mayman apayta munasunkichis qankunata infierno ukhuman. Hinata paykuna chayta uyarispa mancharikurqanku. Chayqa chiqapuni kasan. Supayqa ch'awkiyawanchis, qhichwanchis ningristapis wisq'an sunquykichistapis wisq'an mana hinamanta Diospaq palabran yaykuyatinchu. Hinallamanta t'ukuyninqa tifrarikun. Kay Jonaspaq librunpi kayta ñawirinchis. Dios munarqa Nínive llaqtata salvayta. Jonasri ari ari nirqa. Chantapis waqnaqman payqa ripurqa. Chayrayku iskayniqpi nin Dios parlasqanta Jonasman. Sayari riy Níniveman. Paytaq mana uyarirqachu. Chanta watiqmanta Dios nillarqataq Jonás nispa. Sayari riy Nínive llaqtaman nispa y uyariway nispa. Chanta mana uyarisqamanta Jonasqa hatun challwaq wiksanpi kasarqa 15 p'unchayta chaypi kasarqa. Chayrayku huk p'unchay nirqa Jesucristo qankuna señalta mañawankichis mana señalqa qusqachu kanqa qankunaman nispa. Mana chayqa Jonaspa señalninta qusqaykichis nispa hinata parlarqa. Ñawpaqta Jonás mana uyarirqachu, mana uyarisqanrayku chayqa Adanpaq llanthun kasan, Adanpaq huchan. Chay niqta, chay hucha niqta q'ala entero wañunanpaq hina kasarqanku. Hinallamanta hatun tempestad hayarirqa chay Jonás may barcopich kasarqa chaypi barcuta yakuman yaykuchinankama mana ima ruway atirqankuchu. Mask'arqanku kay q'ipisninchischu kay cargachu llasa kasan nispa paykuna chuqaykurqanku tukuy chayta mana imapis imaginapis chay paraqa sayarqachu astawan paraqa astawan hatunman sayarirqa. Chayrayku chaypi Jonás mana uyarispa kasarqa Jonasman hucha yaykusqa. Chanta kinsa t'aqapi huk chishaynipi nin watiqmanta Tata Diosqa kay hinata nirqa sayarikuspa rirquy haqay hatun Nínive llaqtaman chaypitaq willamuy imatachus ñuqa nisqayki chayta nispa. Pero Jonás Níniveman chayaspa predicarqa kay evangeliota hinamanta chay llaqtaqa salvakurqa. Chayqa llanthun kasan Jesucristoqta. Kunan Romanos librota qhawarillasuntaq. Romanos 15 t'aqapi qhawarisun. Romanos phisqa t'aqapi 19 chillayninta qhawarisun. Uj runa mana kasukusqanrayku tukuy runas huchayuq rikurerqanku. Ajinallatataq uj runa kasukusqanrayku ashkha chiqan runapaq qhawasqa kanku. Chayrayku chay Jonás chay barcopi kasarqa chayqa tukuy runas chay wañunapaq kasarqanku. Wañuyqa chayan hucharayku, huchaqa kasan mana uyarikuy, hatun sunqu sayarin. Chay sunqu niqta chay barcoqa tukuy ima chaypi kasqan ima chayqa yaku ukhuman yaykunanpaq wañunankupaq hina kasarqa. Chanta Jonasqa hatun challwapis uquykusqa 15 p'unchayta 15 tutata chay ukhupi kasarqa. Chanta chay challwaqa aqturpasqa. Chanta Jonasqa mayu chay hatun qocha kantupi rikhurirqa. Jonastaq sayarispa mana Diosmanta ayqay atinichu nispa nirqa. Ñuqa chaypi t'ukurini chayqa wakin kuti chay sunqupis ñuqanchisman chayamuwanchis. Ayqay munanchis Diospaq munayninmanta, Diospaq wajayninmanta ayqay munanchis. Hinapis qhawaspa kay Jonaspa kawsayninta cuenta qukuyatinchis mana ayqay atinchischu nispa. Jonás chay hatun challwa uquykusqaña karqa Jonasqa hinapis Dios hinata apaykacharqa Jonasta. Sayari riy Niniveman predica nispa. Jonasman kutirisun. Jonás uj t'aqapi iskay chijllayninta qhawarisun. Wakichikuspa puriri Nínive hatun llaqtaman willamuytaq chay llaqtata chinkarparichinayta imaraykuchus ñuqamanta chayamuwan tukuy saqra ruwasninku nispa. Jonastaqri kasunantaqa Tata Diospaq ñawpaqinmanta ayqiyta munarqa. Hinataq Jonasqa hatun qocha kantupi Jopeman uraykurqa. Chaypi uj barcota Tarsisman puririsaqtaña tariparqa. Usqhayta pasajeta rantikuspataq barcoman wicharirqa. Jonasqa karqa uj profeta Diospaq siervon karqa. Dios munan llank'ayta, Dios paynaqta parlaymuna, kay Diospaq palabranta kay evangeliota. Pero qankuna imaynataq qhawarisqa kay Diospaq siervonta? Diospi ñuqanchista wajyawanchis, chiqatapunchari. Imapaq wajyawanchis? Nínive hina askha runas necesitanku kay salvacionta hap'iyta. Askha runas mana cuenta qukunkuchu. Paykuna tiyasanku llaqta enteros. Mana paykuna cuenta qukunkuchu maypichus paykuna tukunankuta. Pitaq chayta yachan? Dios yachan. Tukukuyninqa wañuy kasan, infierno ukhuman riy kasan. Chayrayku payqa salvayta munan Niniveta. Chayrayku Jonasta haqay tiempopi mana sino profetas karqachu, Jonaslla siñu karqay. Dios yachan kanpis mana riy munananta, hinapis Jonasta apaykachay munarqa. Chayrayku Jonasqa nirqa risaq, chanta payqa ayqirqa waq suyuman. Ima t'ukuy yaykurqa payman karunchakusaq, karuman ripusaq Tata Diosmanta nispa. Payqa Tata Diosmanta ayqay atinchu? Maypitaq kaman chay karu llaqta Tata Diospaq manta karupi kanapaq? Mana kanchu. Infierno ukhu kanman. Chayman yaykuyta atinmanchu salvación hap'iytawan payqa? Ma yaykuyta chaymanpis atinchu. Mana payqa ayqay atinchu ni mayman. Pero hinapis payqa t'ukurin ayqisaq nispa. Kunan qhawarisunchis 15 t'aqapi uj chillayninpi. Watiqmanta Tata Diosqa kay hinata nirqa: Sayarikuspa rirquy haqay hatun Nínive llaqtaman, chaypitaq willamuy imatachus ñuqa nisqayki chayta, nispa. Jonastaq sayariytawan Niniveman purirerqa Tata Diospaj kamachisqanman hina. Niniveqa hatun llaqta karqa, uj kantumanta uj kantukama 15 p'unchay chaki puriy hina karqa. Jonás uyarerqachu manachu? Jonasqa kaypi uyarin Tata Diospa nisqanta. Chayrayku Jonasqa qhawachiwanchis Jesucristota, Jesucristo uyarispa wañun huchasninchisrayku predicaspa kay evangeliota. Payqa predicarqa kay evangeliota tukuy Nínive llaqtakuna salvakurqanku. Jesucristo chayta parlarqa. Kay evangelioqa Jonás niqta qusqa karqa. Kuna mask'allasuntaq Salmos libruta. Salmos 73 t'aqapi. Salmos 73 t'aqapi. 22 chijllayninta qhawarisun. Mana yuyayniyuq wampu runa karqani, ñawpaqaypiqa uywa hinalla karqani, chaywanpis qanwanpuni kani, paña makiymanta hap'iwanki, yuyaychawasqaykiwan ñanta pusawanki, chaymanta qhipatataq chhika patapi hap'ikapuwanki. Kaypi pita parasan? Sacerdote Asafmanta parasan. Uj p'unchay sunqunpi hatarirqa, imapaq ñuqa salvacionta hap'ini, qhasipaq ñuqa sunquyta pichani, nispa. Payqa huchasapasta mana salvokunata qhawaspa payqa t'ukurirqa. Ñuqa t'ukurirqani salvo kaspa astawan allin huchasapasmanta kanayta, qullqita ganakuspa, chantapis wiñaspa, tukuy imata tarispa, tukuy imapis mana allinchu lluqsiwan, nispa. Sunqun ukhupi manchay llasa q'ipi karqa, imapaq ñuqa salvacionta hap'iniri, nispa. Chaymanta uj t'ukuy sunqunman yaykurqa, karunchakuy qhipakuy, nispa. Imarayku chay sunqu payman chayarqa? Payqa qhawaq muyuyninpi. Pita pay qhawanan karqa? Payqa palabrata qhawaspa tiyanan karqa, Jesuspaq cruznita qhawaspa pay kawsakunan karqa, pero pay salvo kaspa qhawasarqa. Imayna kay vecino kay wasinta sayarichin, nispa, ñuqataq kay uch'i wasillapi tiyani, nispa. Haqayniqpipis paykuna sayarichinku, tukuy ima munasqankuta ruwanku, nispa payqa qhawakurqa. Supay hinamanta payta ch'awkiyan ari, nispa. Chayrayku Diosta qhatiyqa uj fracaso kasan, nispa. Diosta sirviqa kay ñan puriyqa mana saqiy, karunchakuy, nispa. Chay t'ukuy manchay kallpawan payman parlarqa. Hinapi payqa t'aqakuy munarqa. Hinapi huk p'unchayqa Dios payta qhawachirqa. Kunan ñawirisun. 12 chijllayninta. Qhawaychej ari chay huchasapasta, ni pej ima nisqan qhapaqyanku. Llimphu sunqu kawsakusqayqa yanqhalla, hinallataq makisniyta tukuy saqramanta mayllakusqaypis, nispani. Sapa p'unchay siq'usqa kani, sapa paqarintaq hasut'isqa. Qhasipa sunquyqa wakichisqana. Chay sacerdote Asafpa sunqunpi imata kan? Paypa sunqunpi queja tiyan, rimaykuna tiyan, payqa mana kusisqachu kawsakun. Paypajqa wiñay kawsayta risqaña kanpis, pero sunqunpi mana kusikuy kanchu. Chayrayku pay qhawasan munaspa tukuy imata runaspata. Pero payqa evangelionata kusiypi tiyakunan karqa, pero hinapis payqa mana kusiypichu tiyan. Imaynapi kay sunqu chayamun ñuqanchispipis kikillantaj. Imaynatataq kay runamasi hinata ruwan tarin, kay amigaypis hinata ruwan nispa. Ñuqanchis comparakunchis chayqa mana Diospaj palabran kachu. Ñuqanchisqa kusisqa sunqu junt'a kananchis tiyan. Ñawpaqta Dios salvacionta quwanchis. Ñuqanchisqa hanaq pachapi Diospaj reinonpi kasunchis. Chay hanaq pachapi reinoqa ma imapis qhawananchu tiyan kay hallp'api kaqkunawan. Chayta Dios wakichin ñuqanchispaq, pero ñuqanchis chayta qunqaspa munanchis kay pachamanta imatapis. Chayrayku chay sunqunchis agradecimientomanta chinkachinchis. Chay tiempo Asafman chayarqa. Chanta tukukuyninpi imataq karqa, kunan qhawarillasuntaq uj chiqllayta 17 chiqllayninta. Chanta Diospaj wasinman yaykurqani. Chay pacharaj sut'ita entienderqani maymanchus paykuna chayanankuta. Chiqamanta paykunataqa llust'anaman churanki, mana allin kaqmantaq tanqaykunki. Uj ñawi chirinpi pampachasqa rikurinku. Manchachikuyqa paykunata tukuchin wañuchintaq. Qampis kaynaqpi kanayki karqa. Paykunaqa kusiypi karqanku, chantapis qhapaqyarqanku, tukuy ima munasqankuta, tukuy ima ñawin qhawasqankuta paykunaqa tarirqanku. Chay kawsaytachu qanqa apaykachay munarqanki? Chay kawsayta apaspa kay tukukuynin hinata Dios qhawachirqa. Kaytachu munarqanki nispa, infierno ukhumanchu yaykuy munarqanki nispa. Chayrayku chay sacerdote Asaf cuenta qukurqa, mana ñuqa kayta munanichu Señor nispa. Pachi pachi khuwaypipis tiyaspa mana ñuqa kayta munanichu, astawan allin hanaq pachapi chay Diospaj reinoman chayay nispa. Arí. Ashkha imaswan tiyayqa kay pachapi tarispa imatapis suwaspa qhichuspa estafaspa waj runasman llakiyman churaspa tukuy imata tarinchis, pero tukukuynin chay infierno ukhuman riy kasan. Chaytachu munarqanki nispa nin. Mana mana nin. Chaypi pay cuenta qukurqa, Asaf chaypi cuenta qukurqa. Chayrayku kaypi nisan. Ta hina torpe karqani nispa, imanata ñuqa hina t'ukuriq kani nispa payqa cuenta qukun. Dios salvawasqa infierno ukhuman rinaymanta, Dios rescatawanchis infierno ukhuman rinanchismanta urqhuwanchis ñuqanchista. Ima llakiypis kanchu, ima ñak'ariypis unquykunapis kachu, ñuqanchispata salvación kanña. Wiñay kawsay kapuwanchisña. Imaraykutaq envidiawan tiyasanku, wasunasta qhawaspa. Chay vecina venden, chay qhari tukuy imata tarin, chay panaynin may iglesiamanpis hamunchu, hermanawanpis maqanakullantaq. Asaf kikin, Asaf hina t'ukuraq ñawpaqtaqa. Jesucristoqa astawan hatun chay tukuy chaymanta kay wiñay kawsay kapuwanchis mana kikin yaymanchu. Chayrayku wawqimasis qankuna ñuqanchis kusisqa kananchis tiyan. Amén. Kusisqa kananchis tiyan. Kaypi chirikanpis ñak'ariypi kaspa año Asaf hina kasani, hanaq pachaman risaq. Pero mana Dios mana Diosniyuq kaqkuna, paykuna tukuyninkuqa infierno ukhuman riy kasan. Chaytachu qankuna munarqankichis manachari? Chayrayku imaynata ñuqanchis pesachikunanchis tiyan? 22 chiqllayninta ñawiriychis. Mana yuyayniyuq wampu runa karqani, ñawpaqaynipaq uywa hinalla karqani. Uywa hinalla karqani nin, mana yuyayniyuq karqani nispa nin. Hinata Diospaq ñawpaqinpi nisan Señor nispa. Wawqimasis kay ñanqa ñuqanchisqa mana kayqa ñuqanchispaqchu karqa, hinapis gracia niqta ñuqanchis salvacionta taripanchis. Supayqa manchay kallpawan munan sunqunchista t'aqayta, hayk'aqkama hinata tiyanki nispa. Imaynatataq imaynata tukuchanki nispa, maymatapis ruwankichu nispa. Imarayku hinari? Iglesiapi sapa kuti imata mañanku? Qullqillata ofrendata ofrendata mañanku nispa. Kunan astawan hallp'a rantinanchis kasankanpis. Piwan comunionin kasan? T'ukuyninwan. Supayqa t'ukuyninniqta hinata parlasan ch'awkiyasan. Mana ofrendanchu kanpis, hina kasan, iglesia mañan, mañan nispa. Chay rato waturikunan tiyan, ñuqa mana ofrendanipischu nispa. Supaywan parlasani nispa. Ma ofrendanipischu. Sunquyta cambiaspa, kunanqa Señor saqiway ofrendaytapis, saqiway diezmotapis, saqiway quqta nispa. Ma diezmanpischu ni ofrendanpischu hinata parlasan. Iglesiaman riqa chaypi pobre kanchis, qullqi qhichwanchis, ofrendanki, ofrendanki nispa calculasanku. Hinata supayqa ch'awkiyawanchis. Chay sunquta chuqaspa kunan ofrendasaq nispa, diezmasaq nispa. Amén. Hinamanta Dios hatunmanta bendicioninta qusunqachis kawsayninchispipis. Uj kaq Juan librota qhawarillasuntaq. Uchikan suyariwaychis. Uka Juan librota ut'aqapi phisqa chiqllayninta qhawarisun. Kay yachachiyta Jesucristomanta uyarirqayku, qankunamantaq willayku. Diosqa k'anchayninmin, manataq paypiqa ni ima laqhapis kanchu. Imaynata kashan Dios? Diosqa k'anchay. Dioswan kasachayqa k'anchaypi kanay tiyan. Imaraykuta laqhayaypi kasani? Kay chiqa kaqta niykichik. Diosqa k'anchay, mana ima laqhayaypis paypi kanchu. Dioswan uj sunqulla kasqanchikta nispaqa, sichus laqhapis kawsanchik chayqa, ñuqanchikqa llullakusanchik, manataq chiqa kaqman hinachu kawsanchik. K'anchaypichus kawsanchik chayqa, imaynatachus Diospis k'anchayninpi kashan, ajinata ñuqanchikpis ujkuna ukhuwan uj sunqulla kawsanchik. Diospaq churin Jesuspaq yawarnintaq tukuy huchamanta pichawanchik. K'anchaypi kashanki chayqa imayna kanaykichis tiyan, imayna tukukuynin kanan tiyan. Sapa ujniykichis k'anchaypi kashanki chayqa activakun comunionnin. Imaraykutaq mana kanchu comunión wawqi masis ukhupi? Mana kanchu comunión panaykuna junt'aspi? Mana comunión kanchu sonaykichispi ni tantayniykichispi? Kaypi ñawirillasuntaq qanchis t'aqapi. K'anchaypichus kawsanchej chayqa imaynatachus Diospi k'anchaypi kashan ajinata ñuqanchejpis ukhuna ukhunawan uj sonqolla kawsanchej. Diospaj churin Jesuspaj yawarnintaq tukuy huchamanta pichawanchej. Ñuqanchis k'anchaypi kanchayqa chuqanchis chay t'ukuyta rimayta chay laqhayta chuqanchayqa jinamanta kanqa comunión. Imamanta comunión kanqa? Diospaj palabranmanta, evangeliomanta, Diospaj munayninmanta, Diospaj wakichiyninmanta, jinata kaypi nisawanchis. Hayk'aqtaq sonqoypi tiyan murmuración queja chayqa imaraykutaq Asaf kay pachapi kaqkunata qhawarqa payqa Dioswan comunionninta chinkachirqa. Manaña payqa k'anchaypichu kasarqa. Chayrayku Dios pusarqa ujniqman qhaway nispa. Paykuna imaynatachus tukuchasqankuta chayta qhawachirqa infierno ukhupi tukunankuta. Qan hinatachu tukuy munanki? Mana Señor, pachi pachi qoyki salvacionniykimanta nispa. Pero ñawpaqta imaynata pay tukurqa qhasipaq pichani almayta nispa. Qhasipaq salvacionta taripani nispa. Mana qhasipaqchu kayqa. Nichu salvacionta taripaq karqa chayqa mana kapusunmanchu karqa nima materialespis. Hinamapi qan tukuwaq karqa kay ukhupi. Qampis t'ukurispa huchasapa kaspa t'ukurinki tukuy ima ruwanaykita mana chayta ñuqa saqaykimanchu karqa nispa nin. Pero Asaf imaynata t'ukurej? Huchasapalla kanay karqa nispa. Payqa hina ima ruwaspachu hatun yanqa? Mana hinachu. Mana chayqa Diosmanta kasan tukuy ima Diospaj makinpi kasan. Asaf imaynata t'ukurej? Añuqa huchasapapi tukuyman salvacionta pay chuqayatinmanchu? Matinchu. Chay yachayninta payqa atinmanchu imata ruwayta? Matinchu ima ruwayta, pero payqa nin hatun yayman karqa nispa. Nichus iglesiaman hamuyman karqa ñuqa qhapaq yaymaña karqa nispa. Nichus campamentoman riyman karqa ñapis qhapaq yaymaña karqa nispa. Mana hinachu. Dios ni saqasunkimanchu karqa prosperayta. Necesitanchis Diospaj gracia ñuqanchiswan khuska rinanta, khuska kananta tukuy imapi. Hallp'asantinapapis Diospaj gracianta necesitanchis. Mana kallpakusqanchiraykuchu ni ima munasqanchiraykuchu wakinkuna t'ukurisanku kunan Dios uyariwan nispa. Mana hinachu nimapis qhawananchu tiyan chayqa. Dios uyariwan qhasa karqani nispa mana hinachu kashan chaypis. Mana chayqa voluntadnichischu. Chayqa Diospaj munaynin kasan. Dios munan cruzta qhawananchista, palabrata qhawananchista, Jesucristota qhawarinanchista. Ama pitapis qhawaychu nispa. Amén. Comunión kanan tiyan qankunapi. Ama laqha ukhupi kaychischu. Mana qankuna wakin wawqi masi panaykichiswan parlay munankichu, laqha ukhupi kasanki. Mana laqhayaypi kanki chayqa sunquykichista kichariychis. Chantapis sunquykichis kichariychis. Pichus qankunata apaykachayatsunkichis chayman sunquykichis kicharinaykichis tiyan. Mana waqpi pichus rimarisan iglesia contranpi chaypiqa mana chaywan parlanaykichu tiyan. Chaytaqa astawan kallpawan chayqa sayarin. Uqtataq chayqa contagian. Ñuqanchis k'anchayman lluqsinanchis tiyan. Mana sinu k'anchaypichu kasani. Imaraykutaq laqhayaypi kasaniri? K'anchay tiyan chayqa A kicharikunqa llank'asunchis khuska. Pachi wawqimas kaykama compartisunchis.